29 Krishnapur Assembly Constituency ni bisingo khopjak Uttor Gokulnagar ADC village ni Kunjamura kamini khoroksa Tiprasa Hamkrai Bedekni montri borom gwnang Bikash Debbarma atomsa sak hamya wngwi bo tabuk Delhi sak hamnogo sak naijagwi tongo borom gwnang Bikash Debbarma. Abono twino tini Tiprasa Hamkrai Bedekni montri borom gwnang Bikash Debbarmani mungwi tini mombati kwthar soklaiwi mwtaini thani biyai laikha. O suri laithani o thangwi manjagwi kha 29 Krishnapurni BJP ni wngwi borom gwnang Biswabon Jamatia tai 29 Krishnapur Mondol Vice President Watharai Molsom tai Uttor Gokulnagar ADC Village Monitoring Committee ni Convener Anars Jamatia no khobwi tei kubuni juda juda adong thangwi manjakha. Tiprasa Hamkrai Bedekni montri borom gwnang Bikash Debbarma dati dati no sak hambai hasteo kiphilwi phaito hinwi mom kwthar solaitani o. Chwng tini oro jaga chini suri laimani, chini Tribal Welfare Minister, chini hamkraini bagwi bo belai kheno kosto khaiha. Hinkhe bo tabok Delhi o thangwi bo tabok hospital o kwlaijak, hinkhe chwng boni bagwi belai khe dukho. Haini bagwi ni chwng bono daiti haroi tobogani bagwi chwng tini oro jaga Kunjumura 31 nong booth ni bisingtwi chini oro jaga chini mondol ni, chini Krishnapur mondol ni netritwo rok bo phaijak. Boni borok jotto ni bisingtwi no chwng tini oro jaga go chini oro kaisa chwng program khaijago. Hinkhe chwng jani ja mwtai no chini kha bai chwng belai kheno bono daiti no recover wng phaithwng. Hakhe chini hamkrai ni bagwi samung khai phaithwng hinwi chwng belai khe chwng tini bwkha bai chini bwkha, mokolni mwktwi kwlaiwi chwng bwkhani bisingni mwktwi kwlaiwi chwng suri laigo. Chwng asai tongo chwng bonono chini hamkrai ni daiti waisa phaiwi chini hamkrai phaiwi naiphaithwng hinwi aswkno. Chini mangwnang Tribal Welfare Minister mwchang Bikash Debbarma no twiwi bini je doctor naijakmani tei aro operation rok wngwi hamwi tei waisa bini field o phaiwi chwngno jai jai khlaiwi nainani bagwi chwng jan jan mwtaini wngwi chwng surlaikha. Tini teibo hamwi bacha phainani bagwi chwng surijakha. Surima bisingtwi teibo. Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Bharat Mata ki Jai! Bharat Mata ki Jai! Bharat Mata ki Jai! BJP Zindabad! BJP Zindabad! Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma! Jai! Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma! Jai! Chini Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma! Ayo, ayo. Gaya phadi, kok sagari.